Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 23 tarík Julai 2026. Aijjar hóboror surhí. Caina Bangladecór boitók Rohingyar mamala hól goríbor. Amerika Saudi Arobor toiyari nukiliyar ham goríbor elan. Mok hátiyar dóijje dhaiyór hosúban Rohingya hátiyar dóijje dhaiyór hámla. Bangladecór hókumotor elan, Zuakalaiyar cáñzar moddima. Bormar militarir elan, hátiyar dóijje dhaiyór moddima. Indiyar iskulla fuaindór hórtal, decótta kanun laribór. ASEAN abbaró aros fañsán corot motafek ham goríbor. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doktor Khalil Rahman de PMor advisor Humayun Kabiror torfóttun ASEAN sóddar hísafe zimma loiyóna hókumot gorí aiyé dé Filipinor cóor Manila modé ASEANor 50 nomboror boitókot mocora goijjé dé íbar modé Bangladecór hókumotoré yó dawot diyé dé híyanor fúañti óna. Cainar President Xi Jinpingor hókumotor Foreign Minister Wang Yi de Bangladecór Foreign Minister loiyóna ASEANor forum modé deal goijjé dé íbar modé ziín niki Bormar hókumotor genocide lamba thaim foijjonto kemor bútore duk fadde, zibá niki 1.2 million, 12 lakor uore foijjonto Rohingya refugee muckilotor mamalare asanor torikale hól gorí Bormar modé wafes dibolla buli Cainar hókumote Bangladecór hókumot loi mocora gorí Rohingyar mamalare hól goríyena wafes dibolla buli Cainar torfóttun razi robbotor sáte modot gorí zaibo buli Cainar Foreign Minister torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti óna. Guzori giyé dé dinor modé zibá niki BIMSTC modé háttán dec loiyóna mocora goijjé dé íbar modé Rohingyar muckilotor mamalare asanor torikale hól gorí Rohingya ókkolore hefazoti intizam loi Borma wafes dibolla buli Bangladece kucíc gorér ar Caina de BIMSTC torfóttun Bangladecór fúañti Rohingyar mamalare hól goríbolla modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Caina Bangladec report. Amerikar hókumotor President Donald Trump de Kingdom Saudi Arabor hókumot loiyóna razi robbotor sáte mumkin hom thaimor bútore 30 bosóror bútore Kingdom Saudi Arabor modé nuclear facility energy hóde íba Kingdom Saudi Arabor modé mumkin dibolla buli President Donald Trumpor torfóttun ezazot diyé, zibár modé US dollar 100 billion or uore foijjonto mumkin kimot asé endilla nuclear project uggwá mumkin Saudi Arabot gorí zaibo buli hoi Amerikar hókumote elan goijjé dé yíanor fúañti óna. Middle Eastor bútore nuclear program gorí aiyé dé yíanor uore Amerikar kessú kompani de hínda beca beci insaniyotor hókor dhaiyé ókkole sinta gorér dé yíanor fúañti óna. Ehónor thaim Middle Eastor bútore Saudi Arab mane nuclear uore ham gorí zaibolla President Donald Trumpor torfóttun ezazot diyé dé íbar modé Amerikar modé asé dé kessú Congressor dhaiyé yíanor uore perecani zahér goijjé dé yíanor fúañti óna. Mumkin hom thaimor bútore Saudi Arab de Amerikar hókumot loi nuclear mamalar uore razi robbotor sáte sign gorí zaibo dé yían thaim hañsé aiccé buli yó President Donald Trumpor report motafek zana giyé. Yían óiye dé US report. Myanmar Arakan State Maungdor bútore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhai ARSA torfóttun Daina Chakma hóde fañs zonore guli loiyóna bazar goittó zadde hálotor modé hámla goijjé buli hoi Burmese media de Mogor torfóttun lekáleki gorédde yíanor fúañti óna. Hámla goijjé dé ér bútore sair zon zohómor gali loi dái zai faijjé, ezzon gulir hámlar zoriya zinta dóri loi giyói buli hoi Burmese media torfóttun lekáleki gorédde mamala yían loiyóna. ARSA torfóttun aijjó honókkan yíanor uore statementor sáte zuab no diyé dé yíanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé Arakan State Maungdor elakar modé manúic ókkol aza gorédde hálot loiyóna bicí dhorodde perecani hálotor modé asé dé yíanor fúañti óna. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhai ARSA, RSO, ARM, ARA hóde ítara Maungdor area modé beca beci lorasora gorí aiyér buli hoi Burmese media torfóttun elan gorédde hálot loiyóna Maungdor elakar modé manúic ókkol bicí dhorodde sintat asé buli hoiyóna Rohingya de Rakhainor bútore forok ói zagói dé hínda torika loi hámla ókkol gorí aiyér buli hoi hínda Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhaire Mog hátiyar dóijje dé dhai de Burmese media torfóttun enzam diyé dé yíanor fúañti óna. Mumkin endilla kisímor gorí aiyér dé óile koum duniyar bútore perecani bonit fare dé híndilla kisímor rasta gorí der buli yó Mogor torfóttun Rohingyar uore enzam diyé dé yían zana giyé. Yián óiye de Burmese report. Bangladec hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor Home Minister Salauddin Ahmed edde Bangladecor parliamentor modde yíanor uore mocuwara gorer. Bangladecor rajdháni Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladec edde híndilla Koksbazar Rohingya kemp lóti cúru gorí beca beci zuwa kéla edde híndilla hóraf ham ókkol din bodin bari aiyér, ziyán niki bútore nizamot ekkán biyaram bari zagói, ziyán zuwa kéla, gambling mabala yíanoré zoldi hótom gorí zaibolla buli Bangladecor hókumotor torfóttun aziya kanun fas goijjé de yíanor fúañtara ziín niki zuwa kéla edde híndilla hóraf ham loila fori asé de manúic ínoré sokto sáza di zaibolla de, ziín niki híndilla zuwa kélar mabala honókir dóra hádde óile 7 bosór uore foijjonto ziyól edde híndilla sokto híndilla thiañ foicár uore zoribana yó mari zaibo buli hoi Bangladecor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtara. Zibá kanun fas goijjé híbare foti zonottú manibolla de, zuwa kélattún dure tákibolla de, zuwa kélar zoriya fura Bangladec ókkol ehón hótom ói zagói, manúic ókkol gór bari ókkol luksán ói zagói, manúicor zindigi ókkol hótom ói zagói, zuwa kéla ibáre zoldi rukon zoruri. Ar mumkin mabala ín loi ze honókiye táke de óile tarare sokto sáza di zaibo buli yó hoiyé, zibár modde honó halotor modde maf diya no zaibo buli yó hoiyé. Yían óilde Bangladec report. Bormar Military Councilor President Min Aung Hlaing or torfóttun decor bútore zará niki híndilla hátiyar dóri military hélaf hámla ókkol gorí aiyér de, ér bútore PDF lóti cúru gorí oinno hátiyar dóijje thaim ókkolore ehónor thaimot decóttar uore de, decóttar mansabanar uore luksán gorí hótom gorí aiyér buli hoi Bormar military torfóttun hátiyar dóijje direct hosór bonedde ar tarálla moddima kúli ana zaibo buli yó Military Council e aziya elan goijjé de yíanor fúañtara. Ziín niki decóttar uore de, decóttar mansabanar ókkol luksán gorí aiyér de, híndilla hátiyar dóijje direct PDF ókkolore hótom goríbolla de ar hítara hóraf manúic buli hoi Military President Min Aung Hlaing e elan goredde yíanor fúañtara. Mumkin mabala ínoré hótom gorí zaibolla buli ziín niki atarafot dec loi milina mabala ínor uore zoldi action loibolla toiyari loibo buli hoi military elan goredde yíanor fúañtara. Ar sáre torfóttun insaniyotor hókor thaim ókkole yó beca beci sinta gore military ye híndilla decóttar hókumot buli hoina plane loina decóttar uore hámla goredde yían ekkán beci sintar mabala. Ar sáre torfóttun híndilla decóttar uore luksán gorer buli hoi military ye decótta ókkolor uore hámla gorí zaibolla noiya halotor modde báfa sinta gore. Ar sáre torfóttun ziín niki military ttún hári giyé de híndilla cóor ókkolor modde military kanun solaire mumkin beca beci luksán goríbo de híndilla halot ó dehá zar buli yó decótta ókkole sinta gorer. Yían óiye de Myanmar military report. Indiyar rajdháni New Delhi cóoror modde Jantar Mantar hoó de zaga yíanor modde híndilla iskuliya fuain ókkolor examination or híndilla NEET habos ókkol híndilla nelai der, zibár modde iskuliya fuain ókkole lamba thaim foijjonto mehénnot gorí fonná foriyóne nizor kamiyabi hásil goredde halotor modde híndilla ziín niki examination habos ókkol híndilla leak gorí dedde mabala loiyóna. Ehónor thaim modde fura Indiyar bútore beca beci iskuliya fuain de miliyóna Indiyar rajdháni híndilla parliament or muúntu Jantar Mantar hoó de zaga yíanor modde horotal goijjé de íbar modde fulic edde iskuliya fuain de dormiyanor modde barabari ónor zoriya fulicor torfóttun híndilla hámla goronor zoriya híndilla 60 zonor uore foijjonto iskuliya fuain ókkol gali óiye, zibár modde 100 hañsé foijjonto iskuliya fuain ókkol bon goijjé de yíanor fúañtara. Ziín niki opposition or zimmadar Rahul Gandhi de híndilla aró zimmadar ókkol, híndilla activist ókkol, híndilla journalist media ókkol ar horotal íbar modde cámil óiye de yíanor fúañtara. Indian Prime Minister Modir hókumote education minister ore hamottú lamai dibolla de híndilla Modi lóti cúru gorí aró beca beci minister ókkole híndilla beca beci decór uore luksán gorí de hítarare no sai mumkin sóiyi democracy torof de híndilla iskuliya fuaindor uore de ze kanun ókkol asé ín mani zaibolla buli aijja Indiyar bútore beca beci horotal gorer lagatar modde mumkin Indiyar bútore hókumot foijjonto faldaibolla buli kucíc goredde yían zana giyé. Yían óiye de Indiyar report. ASEAN decór sodor Filipainor hókumotor President Marcos edde ASEANor zimmadar hísafe ham gorí aiyér de Mrs Lazaror torfóttun ehónor thaimor modde ASEANor torfóttun 59 baror boithókot mocuwara goijjé de íbar modde China, Russia, India, Australia, Singapore híndilla aró beca beci dec ókkol híndilla boithók íbar modde házir óiye de ítarar torfóttun ASEANor ziyán fañssán corot de yían honó halotor modde no bodolibo, e mutafek Bormar mamalare hól gorí zaibo buli hoi ASEANor torfóttun aijja yó elan goijjé de yíanor fúañtara. Decór bútore asé de dai beggún loi mili de híndilla decór bútore manúic ókkol bon gorí kinone fottí zonoré ziyórottú honó hosóri sára eri dibolla buli ASEANor torfóttun aijja yó military council ore aros goijjé de yíanor fúañtara. ASEANor corot mutafek fañssán yíanor uore furafuri diyan diyóre ham gorí zaibo ar mumkin mabala inó no bodolibo, Bormar bútore soledde kúnakúni zulum ókkol bon goríbolla de fottí zagar modde decót ókkolor uore modot foóñsaibolla de decór bútore asé de dai beggún loi mili mamalare cántir torof hól goríbolla buli ASEANe dorhás goijjé ar híyan mutafek ham gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óilde ASEAN report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóborolla entezar goróya, Arkan Time ore subscribe goróya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.